목들이 막 따라 그만 잠깐. 파대. 오. 막히기. 아, 특히 비포팅 같이 달아나 많이 물 돈 갈랑 가서. 이씨. 가리 라인 어로 나가면 그냥 스포트 맥레스. 바이게 파이마 떠갔응. 떼꾼 가냐 그래? 이거. Làm so phiro joto no tini katal video norok bai kedengma salangi tongkha malai maya tei ang video bo upload khlaime ya like 1 month rok khaingi tongkha so ang borop sok paijak norok no sawana norok nugui no man tokhna jaga katal hayake ba thai katal ang tangi phaikha tei borop phaikha norok no bebak no ang sawana tei video bo khlaijak tongo norok no dakti no ang phunugana ke o video hingkai to thangnaय কয়েকদিন sakangni video se ang tabuk editing khlai tongo ani night duty soli tongmani tini no last night hingkangke ang sarigo kisa tere saka kawoi video khlai tongmani hingke night tongni norok o blog no paithak jorati bahai ke no go thangsinai asugwati kwbangma o mukri phaima bo night duty pai hospital kasai tongha wati bangman nai ga di ko साब नेंगा वाटी वाजाक साबायला किसा हॉस्पिटल ने अंखर मायang तोखांखे बास बो फाया तिनी ड्यूटी बास बो फाया थैका माइबा खुइसुका ड्यूटी पाइजाक फानो नगो माथांयांगै तंखा वाटिनि बागै आनि तिनि नाइट ड्यूटी पाइखा 3 days कंटिन्यू लेबलें सुका Tahu ke gari mayang jawan ka. Oh, ati ni bagai gari sin se obab nanti auto sekeri kaisa no. Video viral. Obasta ki je obasta agotla smart city. Ah, seke bipotin ka tini. Oh, jaga se fire service of paye. Ikot thangmaya ni auto ni tikla rizaka. Yang tak pakai thang lay Này cái đi cô ở vòng cảng kia ở một căn tuổi school bus cảng yang cái có fire service list quarter she em đây đấy tabu cái có khi mới thang ấy mà tổng bớt sức tì băng nó nông mang khả năng yang go hi borok ko hospital phaile mani thangma yang tok yang padang sang thang o thu na này cái bớt thu cái tòng khá phadi coi yang kinat ti phadi kinat ti phadi con phadi ase thu kya phadi này je bớt ku thu yang go yang kita thangman phadi ko ku cycle u bo je cycle bai phai mati phade này cái đi sao kỳ cho ơi này cái đi ai phai mati video khai mang mobile tiok cái thằng cái xe sưng này mà cái xe memories hay là din cái xe mùi tụ tông ngay ra mục trim hak tara kemai jangka Pade. Oh. Apa kutung nai di kutung tunggu. Ndak kon padi yang ti padi. Matom thuk sa ro drain ro ko ta habjak nas kiriwang kai. Drain run chi siliang khab. Drain box se sai ma le ka drain habjak ti. Này cái bớt tí thúc tông kha, ý còn này đi. Bài cái phải mà tao dừng, tết cũng khai nhắc cái đấy, ý có. Tây xịt ra thang mà. Mua đất tiền không sao.
Norok nogui mangkhana bwsike tui kwbang mangui tongkha lamao gari bo thangmalia jengno otoni nongkhori riwi kha ang to night duty pai phaijak je muktri bo phaisuka hingke o mwnai hana songkhangke borok bo otoni nongkhori rijak kha borok bo GB hospital o thangui tongmani ta hingke aro malai lai borok bo ang baksana iko himui phai tongo tabuk jeng pura iko fire service jomni ni hoite jeng colonel jomni jora tui himui ma phaikha asake yakung rok motok paikha tabuke ang GBO sok paikha GBO to amsek tui bangya naidi rok nugui mangkhana GBO flat ngleya luckily jeng colonel jomni ni hoite GB ni automani rikha aboni ibagei angbo sok pai mangkha ang sok paikha ani no ganao hingke manai hana songkai to GB hospital o thangka bini relative ajaga admit khlaijak tongo abose naika dikon rok nugui mangkhana ani no ganao pura wall kwagui tongkha chini borok ni nok kisares khainai sarek jorao bazar khaina hani nongkhormani wati amseke bangkha naika diko tei bad news mangse khanai tongo sab samani kheba nok flat ngo samni nok wa go biang borok thiyo amti mang sengei tongsuo owa tei belaino borok rongni bagi hamya khaisuka আমি আইছি চকর ভিডিও খাইতাম নাইদি দারা no mai mui tun phalang khasa hangai jong naidi busuk koi jong kha ngala nagla nok bobo cái này rất thui trong hả? Này để rất thui trong này đấy con. Ô mà nóc tiền rất trong hú mà ta không mới. Nóc bò ô mà ta. Này cái này phải hình thang quality. Ochamung rok sabse thokjaya tong sati belayo a ikmani cherai furuni simino chawi phaimani angtini sati belayo a iknai orona kha piastai mosok thangno thalik belaino bo hor halangina kha sati belaino kahamke suina kha latia ano kahamke sai rawina kha tabukhe mosok thang phekogui riwi rikha piasno bo helabi riwi rikha tabukhe ang sati borobok no rawi renai sati borobok rawi rikhe tebo bahai motomo somtai suti riwi rikha bermano maktham sui kahamke riwi rikha a ikmani jagao berma rena nango berma riyang kangke ani bahai kagya tabukhe samani thokno riwi nai ang kahamke mix khaina ka kahamke mix khainai tabuk ang iko suti blaino dol sinai suti blaino dul baikha tabukhe tawao riwi rikha tabuk obono 30 minute ke phirok gei iknai iko nasik di munisi paikha sati belayo a ikmani tabukhe khulok lainai bahai khanrok no phunugane bahai bo motom suka norok bo gana tongkhe bahai man khamung nasik di bsaka hamke munkha sati belayo a ikmani chawi naimani thoksuka norok bo chadi bunyo bo chadi di chincha mungna taibu kusukari di hambai